Yo, Om. Nah, foto lah siko. Nah, foto samuik sadang jalan, Pak. Wah. Kurang, tadi sampai agak sajam, yo. Satu, dua, satu. Satu, dua, action. Satu, tiga, dua, tiga. Satu, tiga, dua. Satu, tiga, dua. Ah, suka tangan lah, gitu, eh. Tangan kiri. Tangan kiri, Pak. Betis saja, Kak, eh. Be. Betis saja. Ah, tangan kiri. Ah, be. Pak, tangan. Nah, nah, tunggu dulu. Diampeh tangan. Sia nan bagak datang kamari, ikolah den, Pandeka Siladiang Maja. Bukan tasabuik urang bagalih tangah rami. Iko mandakek urang takuik banyak nan lari. Badan jauah di rantau, darah tasiro, bumi raso baguncang. Lah, lah, nak, jan. Lah, lah. Lah, lah, lah. Sip. Jalan. Diam kau! Diam! Sip. Masuak atau sarang? Lah, bia rancak bak gilo batu pado gilo-gilo induak. Bagi ro di sana. Lain induak, 50. 50, kalau gilo batu lain dah, tambah 50 yo. Ah, itu siap tu. Ilia Malinteh ka subarang lapeh, kok ka lai baru pasanang. Ilia Malinteh ka subarang. Taman dan sembarang tempat. Dua, bagi pemilik toko, kios, pangkalan, rumah makan. Samo tabah ka duo. Alah turun, Wan, tah. Tabang, Wak, leh. Kuberi tiga permintaan. Satu, kopi. Cil. Dua, kamera digital. Gampang. Tiga, kamera syuting. Gampang.